Nang ütinglakpu, nang shaoshanpu, Kahwangpa ya tainang. Mongyonglak hango yenang. Hükepu hipak ümei, üyin ümei me, kyohewan ümei me, ya min tai pha she, taipu ki ya taipu te yonge, Kahwangpa te minyong phanang. Hüke, nang hüke lamyang phei me, opa shinyak tüo, nang yejalak shiyange. Mowang, Konyak, teyu, Konyak min me, 2,50,000 min me. Nang phei üyin me, nang tu opa shinyak wante nange oi she jalak. Konyak jingne yopha she, iwante nang yoplak shiyange. Monghümyange tai, nang phei üyin me haoyange. Konyak, on behalf of Konyak, hangshin ngoiya pei tao min me. Konyak ja hai lonlak jingne, Konyak tingmei wangmei me anglak jingne, yopha shepu me, nange, üshang tang me shingyange, Konyak janyu ja hai lontüoh, Konyak janyu okhei shangtüoh she yoppu, hatüo ükümpa ne ngainang, tenyih ya, nang te opa she, jashin jashin miyeke poi yetan, yetan kelak she, hüke, üyin me nang phei hao shoyangpu. Teman Konyak-e, iyangpu kih-e, ja-o, ja-o, khongkümpu sha-a nang te opu shinyakpulan, ma ngohnang hüyangpoi, Konyak-e, nang phei jamshe, nang ngepulan-e, opa shinyakpu nang ja, Kahwang ja, hei ngohpu, Konyak kahtok me, tenyih nang tainang, hüyangpoi, nang taiyapoi, nange, yimjing me, Kahwang phei ngohwante, hüke mapu ya tu shao me ngohpu Konyak kahtok jingne. Jinte nange, moiheiman lam yu ep tam ha, nange linge tüopu, nang kih üyin phanne phapu, nang kih-e hipak wine ütinglakpu, chingmei wangmei ngao ipu, Konyak kahtok me hatüo moiheiman shenyei she ja hai lonne tam ha. Nang taiyapoi, nang mepu. Nang ja taiyapoi, nang mepu moiheiman-a, haja, haja, Konyak-e tao kelak she monghümnang. Tenyih, nang, Kahwange phei, yangjeppu kih-e tainang, teman, mongyonglak hango yenang, nang üyin, hüke, yepe, juhe hipak, yemeipu hipak me shupha ma she Konyak-e tai ngohpu. Hüyangpoi tenyih, nanga Konyak jingne, üyin phanne phapa ne menge, Konyak Aoleng shoyang pha, Konyak Aoleng program, talik wok tongoi she jonpu tao shoyang phei me, nyinyi nang üyin-a Kahwang tangte taipu te yonge. Nang meipu, nang meipu she impu-a ünyei ne nang linyi tongoi, Konyak jingne nang phanne phapu ngeyange, yonge mongmeinang, yonge minyong phanang. Sha, nang yimjing te taiwante, ülao ülao, ma ngohyapoi, hatüowa Konyak nyi yeja. Kahtoknyu me ngohwante, Konyak jinlalan jingne, Konyak chingnyoilak jingne, jashin jashin shange peipu. Üne nang, lipu yimjing ngohyapoi, Kahwang nom nyi-e, Konyak jingne-a, hüke lak yang she toi linge, ngohlak jingne, hüwante, Konyak nyi, iyange toi linge, tankei, Konyak janyu, hatüo me, nang yana shepu khei nang tainang, lanyi haja ti japan, kahtalan-e nang te, salam, nang ngawang tam jingte mongmei sheye, ongya yao shepu ngaolan, hatüo me sho tamnang. Taitam me pha ngohpu kih-e, jatali min me, ngao tampu President Konyak Union, mongmei yanang, Kahwange yelakpe moiman shi. Üne next me, C me, sha Konyak Student Union, imante ngao ilak jingne she hipak phanang. Moilan te nap mei. Wangshim phai tepu, tenyihpu Late Reverend L. Apu Mankap, Manglang taitam jongpa, manok salan, sheyange jampu khong. Tenyih teman phei, apu kahtoknyu mepu yan taipu jingne, iphei ükümpa haolak jingne peiye ngohnang. Iya Konyak Students Conference linge taopupa ngohnang. Üne-o, President ne-o term nyi linge peipu üja. Fourth and sixth President, 1954 to 56, 1959 to 1960 she ükhong te jingne tamnang. Sa taowe apu te jengao kening. Opu, tenyih nang phei haone nange wange taopu KSU officials teman pei ngohnang. Tao Noklem 34th shepupa President ne menyih meimei liye ngohnang. Tenyih teman ju me Platinum Jubilee yahlak shepu jingne, pungao yamne President ülang üshei nang me ükhong wange üne moiman yahlak jingne kemlak she taishipu. Hüyangpoi, nang tangte man ngoipe nang taipu jaiyange mokke mongmenge tainang. KSC she ngohwante President ne term nyi shaoshanne peipu üne nange mengpu wanglam shaha yejipe kahta khongtap yoi yoi mapu jingne-o, üjoipa ne linge peipu she teman-e jai peiyangki. Tenyih teman-e nange lingtüohpu yaphan tongkeng lam me yongnang. Nangte ishipu yepenlak ne Konyak lainao sapjom jing ükan phi me kaiphong flag half down ne üne nang jingne silent prayer ya-e ngohnang. O apu, kahta lilak hangke phei hupu phei me hangke teman-e yeten ok. Shaji tenyih ngohpu KSU woipu nang hoyamlan teman jingne hei moiman tüohpha. Ükemne nangte yilopu hei kenpu haowe KSU flag ja ine tamnang. Kahwange nang yaha shao woishi. No, ükhong ja te ngaowelak jingne phanang, Konyak Gazetted Officers Union, iman teo, sa ipak phanang. Program ahan ne yenang yahpoi, Konyak Gazetted Officers Union te hipak phapu te mongmeiya, hatüo hipak phapu te yong ngohnang. Mangjan te, taitam te, omne teman officer lan aoshin ye ngohnang ke, yoi kan me jam yong kei. Teman khongkümpu min me tao ngaopha ja, hüke, ipu teinang. Okao. O, okao. Nange Konyak hampa nao mei. Aowan poiki-e teman-e nangte hüke-e teipu Konyak Society lili, Konyak Students Union, Konyak Gazetted Officers Union, Konyak Union, hatüo lili frontal organization me nange pioneers ne mengyange, nange woiyange, nange wange tüopu, tenyih hatüo me nang lipu jaiyange, hatüo nang mangjan taitam te omne Konyak Gazetted Officers Union peiye ngohnangki. Nang hipak me Konyak Gazetted Officers Union-e isha, üne-o officers-e isha ja i ngohpu tenyih-e khowe ngohnangki. Üne-o hatüo lili-a nange yoppu, Konyak jat jingne, Konyak officers jingne yoppu hatüo kaiye tenyih-e khowe-e Konyak officers ngaiye ngohnang hatüo lili nange yoppu moiman ja she teman hatüo teitüonang. Mowang August le me Mon me lipu ipu-a, August le me hüke i ngohpei, ching me ngohpu nang kao, Reverend Mankap Tembi-a, Reverend Longre ngohjing te yeshonpe tailak she wange hüke nangke she Mon me lipu ipu hüke ngohpu. Ütingme Kahwang ngao-a tenyih Temipa me, lekeng woknan jing tenyange, ipu hatüo me tenyih. Kahtok yongpu üyin, hatüo kih-e taipu ngeyange. Kahwang ngao-a ütingyang yo she, hatüo kih-e, taiye, tüonangki. Wangpeng khoja ngoiye ngohpu-a, yashan yali okpu ja, yashan yali-e, nange lime tüopu ja, Konyak society lili, üpong lili jingne nang yelingpu ja, o yenang ja, hatüo jingne teman-e, minyongpu pha, hatüo jingne teman-e, nang jinlaopu kih-e, teman officer lan-o, üne-o, teman üpong-o, nang jinlaopu kih-e, nang ngohpu kih-e teman, üyin-o hatüo kih ahngpha she teman jingne nange yoppe tanpha nang lümpan tokpong-o taiyapoi, nange tüopu, nange kenpu jateli, nange tüopu moiman hatüo noksa te, society te, üne-o ükhong te tüopha she, Konyak Gazetted Officers Union-e ngaopa ja, hatüo kih-a, hatüo kih-e tamnang. Tampu, üne wangshim me yong hao tampu jingne, Konyak Gazetted Officer Union mongmeinang, üne minyong phapu ngao jaine tamnang. Sha taitam me ngohpu hatüo sequence te ya, D me, Tamlo Student Union. Hei, Tamlo Employee Union. Student Union, hei, Employee Union. Hatüo nyi ja phei ja sheyalak jingne hipak phanangki. Respected Chairman, üwangne hatüo me Konyak Frontier Organization Apex Body lan woiyange aoyin aoshin teman Tamlo shappu te jamne jai ao mepu jem ngoi pei moilan te Tamlo Student Union min me mongmeipu hatüo ngao jaine tamnang. Sha apu te Tamlo Student Union min me ngao jingao nu. Apu. O apu. Nange kekong wangle tüopu Tamlo Student Union yashan tang shepong le nangman-e kekong wangle tüopu tenyih-e keke ngai le ja shelon le yashan mei le ngoh ta. Minyongpu phape nangman kahwangpalan tüo. Tamlo tingte ye, yang nyoi. Keman, wün te hem le, Konyak jatnyi te pao pongwoi, nang min yong le, nang üküng tüopu te i le, keman te yashan mei le, welcome nyang le, nang woipu lamnyi, nang gai tüopu lamnyi me keman hempong me kele hao pei. Nang te kenyei minyongpu phape. Nang tang shepong phei. Lili angong le hange nang te jinlao khangtüo le moi sheman le. Nang ha keman tüo, nang te keman tüo, nang tingkhao tüo, nang jatchi te moi sheman me nginpong me. Halang te minyong phape, nang khen te minyong phape. Nang tenyih hao nyih mapu shanpak ngoi le lin le paola nyoi. Nang mapu konjong, nange manpu, nange shingpu. Halang nang jipa relation mei le ngohpu. Üyekak me keman, Tamlo jingnganlan tüo. Konyak jingnganlan te yekak me nange tüo phao te. Hami kekümpa kah ile tampe. Nang kekan ting te. Hangpa te minyongpu phape, ongle nang te thank you te pung te, keman-e, yu pha ta, wün le tam tepa. Nange yan kha, in pha yan kha. Tamlo Employees Union, Tamlo chingshao me organize union ja ngohnang, hatüo min me teman phei tenyih lene taipu üpa te ngaopha ja i, ilak jingne yong ngohnang. I khonta ütan ja teman phei jam shing ngohlak. Teman mük-e yinge jing me i ange tolak. Tüokhei, ükümpa ite wangshim haowe, Tamlo Employees Union members lan aoshin pei ngohnangki, yoi yoi nyoi jing me, ja me yonglak jingne yophei to tongnang. Üpa te, ngaopha ja i, hatüo kih-e, Employees Union min me kih-e tamnang. Üwangne, üpa, nange yenyüopu, nange yehaopu, nange yenying tampu, yenyüo yeleipu hango yenang. Nang hu nang alante, Tamlo kahtalante, nange ma, nange shingpu, nange ngepu, nang te phapu juteih konjong nyüowe tamyangki. Minyongpu phapu-e. Shuheiwan phei shu-e. hipak phei shu-e, nange phapu juteih konjong, Tamlu pheiyalan-e, toi me, ngao me, linglak jingne, yelakpe, teman juteih wanpan me hatüo ange angnang ngohnang, nyi shepupa me, pa, wanghinyuwa, nyih jei ongpu yao, ünpong lep ye, wanghi-a nyippu yao, hüyangpoi, ongpu jamjam wanghi she ye, nyippu jamjam wanghi she ye, wanghi nyippu jamjam jiyapoi, tenyihpu wanghi nyippu te, teman-a, ünyei, mongyonge teinang, ünyo, mongmei-o teinang, minyong pha-o teinang. Hatüo wanghinyuwa, nyippu jamjam wanghinyuwa jeo she, teman-e, hatüo kih-e, teiyahpoi, teman-e teipu-a, longhei yan kih-e, yephak yemengpe, yepaipe ao min ngohkei she tei shiki. Hüyangpoi, Kahwange itpu nyi-e yepak ngoipu kheima, nange, ange tüonang, mongmei she-e, Kahwang tangte tailak. Lüm shepupa me, üpa, nang Tamlu pheiyalan jingne, yawün mong aowe, taiye, tango. Nang hampupa, nang jone paipupa, nang te juteih konjong phapupa, üyin Kahwang yak me, Tamlu shinlalan, Tamlu pheinaolan, ange tüoyangpe jao she, mong toloi meiye, mongmeiye, taiya-o she, hatüo ngao i tamnang. Üküm ne, nang mepu moiheiman, toman-e-o, ja kih-e, Tamlu employees, members lan-e-o, tamhei hane yahpu haowe, wangshim haowe, Tamlu Employees Union min me, nyi pha ja ine tamnang, ünyo, hatüo me tenyih om ngohpu, yepeipu, moilan-e, nangte, toloi mei me, Kahwang phei ngohkei-o, yanha-o, she hatüo ngao i tamnang. Nai Employee Union, taitam me phapu kih-e hipak khakshu-e mei ya ngao tampu jingne, minyongpu phanang. Üno taitam te ya shao, man nyane tapu Brigade F me, sha ngao ilak jingne she Wakching, Nokha Nok, imante hipak phatamnang. Hi ong hi jip, api hi jip me, jim me tapu, pangnyuwa. Hatüo pa, mang jalak jingne she, jimpu numan kongpu, hatüo minyong phape. Numan-e, hatüo Nokha Nok, Wakching Nokha Nok sha ngin phape shi, jam me jai ngohnok, tüoke me tüo shokonok, tailak. Kahta, chingshai ma lo, tu yanglak mapu khei, nu ngao ilak ma te khei ma, te ngao lewe min i, ngao pha, ja i me, me min i ja ya pe, shokonok. Tepu yang ngao, ngao pha ja i te phanang. Pu ngao a je ha shipu, tüophei me nu school ne la ja nye, pu sokale kamang ngoh pu po nyet, tiki, nyet tu yang pu shokonok she phanang. Hatüo ne konglok. Iloka kongpu, nok, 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 Nokha Nok me, Tilok me, Nokha Nok me, naolipa ne, chingnyu te phei. Ipu Longna, Pushun Longna. Iha, Nyangpong hei tungmet i, woiyange. Tamlo ching akyange, yimyu taita shipu te, peng an yemei, muiman meyange yenang. Teman wanglam ki mu. Muinyik yalam me, wok ke shemu meilak yang, sheyange, tüoyam yange, peipu jingne. Iman pungkung wok nok teme, iman nok teme yewante, Nokha Nok me, ngohnange tüo te tong nyüopu she, ongpu. Pu te tongpu me pu, ongtüoh, nang te moiman te ja. Sheyange, shuinenpu. Inoka, chingtenpu nokpa aji ja. Hüyangpoi. Tamlo ching te moinyulak jingne. Shun inpu. Ino wange teme muinike, teman wanglam alang me, Christian wanglam man peipu ju khei. Teme muinike, wangpu teme wake ja lone, hake yonge, wange man-e taipu nok, noksa. Teme ja, ja lone nok ja. Tenyih e keme tei, tao e shipu te, jin nga shipu kümpu tenyih e yang, e jin nga shipu kümpu tenyih ke, sa wok shipupa. Tilong me taiya we me wok shipupa. Jin mui ngenangki. Tüokhei hatüo. Shokono, tüokhei, pungao laopu lao ngohnang hemo shokono, shokono no, yewante tama mong te yongpu kat mong ngohnok, taowa tao clarify ne meng tam phalak mong te yongpu kat ngoh kema, hipak hatüo te kema tao, shokono halan kenang, sa, tuongpa te nga pha ja, i me me ilak. Upa. Upa. Ini nyikpu, nyiklakpu aji kema shao jam nyik phan yo. Upa. Kahta lilak yao kema lipu yao, nange ükongwangpu aji, nange kümtüohpu aji. Hatüowa ongoing process she mi yenang. Hüke ke me taipu lamnyu, yangnyu, yanpu ki ke yanpu kema, tao wanglam ja hei ja. Hangtu monglak na anang. Konyak kahtok wangnyak me ngohwante, ayeng payange, hatüo Konyak kahtok chingphei me tüo ayeng tone, a tone keme, Konyak kahtok wangngai tüo yongpu. Tu sho kema taipu, yao kema taipu ja. Toman-e mongmeinangki. Bible me ipu kih-e, Jesu ipu kih-e, "For me to live is Christ, but to die is gain." Tao üyin me ngohwante, tao üyin me ngohwa Jesu Khrista jing liwan nang jingne kao. Konyak wongpong ne mengpu jingne, nang kahtoknyu te shonne pei Kahwangpa-e. Nang toisho taowe, shapa, iyak ja i me shotyange hon shao shao shaolak jingne, nyiknang peang, mongmei ong ngohkei. Nang Kahwangpa phei ne shotwante, hatüo Konyak jinlalan, temoiman phalak ta pei. Hatüo, nanghu nanghalan, temnok nanghu nanghalan, temoiman phalak ta pei. Konyak jinlalan jingne moiman tüotüoh. Nang shishao me yewang yengoipu ngao ngaoyang phei ngang ngohnang. Likeng ngaowok shao te nang Dimapur te ta ngohwante, hühok yang, shinangki nge tao phatlaipu nang ngoh jing yam-e yam, nyilpak te mi waopu. Nang te len ju te khongküm ipu wan ne mu tao shingpu yao. O, ita hipak-a nang-o jing pungao-e ke ja. Nang aotu ta yao shipu ngohnang, yelak. Nang itüo shipu ngohnang, tao yelak. Tüokhei, nang-a tokphei te ta lei, phei ta ei, shaosha jang ya, nang Kahwangpa nang tai ngohnang ya. Tüokhei, yuwe, shita ngai pha aye, wangte leyange, ite tampu toiya tao okyangpu ya she tai ngohkei-o. Yama. Ngao tampu jingne she minyongpu phanang. Sha nu taitam me ngohpu hatüo mu, ji me, sha ngao ilak jingne, mangjan ngao ilak jingne, Tamlu Union Mon Town, hatüo te hipak phanang, tüophei jamshe Tamlu Union me ngao shophei jamshe, ünyu teman phei pa je Pangao, Superintendent Jail, hatüo yo, hatüo Tamlu Union Mon ngaoyang phei me, hipak, tengha yahlak jingne minute ja yahlak jingne she ito hipak yape tamnang. Wangshimpa teipu opa, Reverend pa, apa. Yeli yemalak-a ao ngohpu te. Napja pupu, napja lilak, hatüo nange kahtoknyu wanglam. Tüokheiye, hangto, mong-a-e, nyamme, nang ngohyang phei, kahtoknyu te, ishe, leiye, talei. Kahtoknyu te, pupu, chinjongpu shange, kahtoknyu toi, hüyange, Kahwang ahngching, toi me monghu she lingyange. Naomei min keyange, mongmei sheye ta wangdang jingme ngohkei. Nang tenyih teman phei yan ta yahpoi, mongmei jing wangdang ahngching ngohyange, nang-o nang-a, nang phei nang yahpu, nang jat nang li te, Tamlu Union, Mon Town te, nang me ngohpu jinlao shangshaopu, nang me ngohpu jutei konjong manlam, temante pha tam shi-o she, Tamlu Union Mon Town min me hatüo ngao tamnang. Nangte ükümpa wangshim haopu ne hatüo me Konyak inyi ja nangte pha tamnang. Safe journey and goodbye. Hipak phao jingne yong meinang. Aoshin tenyih apa mang jane jim yapai, tolong khong pe tawang tang Kahwang moiman tam shi, tüopa tang apa tang ao. Konglao mante. Yaphai. Khangtong ünyak palan tüo. Ao wok jing jing. Yepao yepen. Apao. Ashenang o hei tenyihpu. Hanyoi. Khian hampao yang tang halang nang jiat. Jing jing mei nyiat. Hinok le. Ringlak lili ringong. Tonlak lili tonong. Kangshang nong ting nyik ting hong kepedao. Hala tonaya. Hala ringaya de jing jing ong. Tim tui mong dong ta dei. Ting nyang ting hao dao. Jong salam tüo. Tep lam tüo. Dak ha manga tüo. Yeng yi yeng ha tüo. A mongyong le ta dei. Mongyong ta dei. Jim tui mongyong ta dei. Ya san mei le nang hao tang la. Pü pü ha. Ni da ba. Hei lin jang sa. Pang lam tang tin. Al le yoi. Pang lam yok, hin yok. Ni da hei lin jang sa. Tok phei lei le ta lei, ta mi. Hen deu ta tang le hem le pao bo. Nang ma bu mui se man. Nang ma bu tu lei chi lo. Nang chin leu khang deu lu ngo bu khong tum. Ke ban de tau ba. Nang khau ya yung le. Cha ban ya yung le ye dei ma. A nang khau tang leu. Dapalui. Nang semba. Apa dei. Yang di ma ba apa dei ye. Nang dami. Tang pem yuta. Haba hami bela tau ba ngo hayo. Eh boy. Hami nang dat. Harbau. A nang a yan kha. Im yang yan kha. Yan kha di yu. Abau. Hanyoi. Au au ma. A yan kha. Au. Yan kha. Mon, hei, Paje Pangao, minyong bu phanang, hei tam, wanghang wei tampu jingne. Sa H me, Tamlu Union Dimapur, iman te hipak phanang, üno iman phei jam me, üno Tamlu Union Kohima me ngohpulan, hatüolan, print ne meng yenang, hatüo taitam me om yenang yangpoi Tamlu Union Kohima, iman to, sa tüo khongni te sa hipak phanang. Respected chairperson, ladies and gentlemen, üne-o lipu nok family lan. Tenyih, apu ke lipu yang jai wa, Tamlu Union Dimapur teman-o ong ngohnang, tüo president ngohnang. Tüokhei hang ilak wanang, hüyangpoi. Shapu, kahtoknyu, president ni di peiyang phei me. Wanglam lam ne tai, kümpu yo me, apu ja, one of the pioneer. Tüokhei, sha, tenyih, Konyak jat me, executive secretary pa, woiyange, jimpu ngeyang, yong tu, numan ne mongmeinang, mongmei yahnang. Tüokhei, tüo sha pa she lu yangpu, i woiklak, numan hüke jimwante. Shaji toman ma, pioneer lan-e li showang, phei ma yejing nok, tüokhei numan hüke jimwante. Hatüo hüyikao-a Phom, hüyikao Ao, hüyikao Aham, hüyikao Konyak. Tao üwa ngohpu tamlo toman jingne moiman ju-a. Yop, tao pha hu shepu tao request jane tamnang. Konyak pangwa te. Taowa pa shepa hipak-a iman-e i ngailak. Tao numante yophei topu ngao. Sha nok, every nook and corner me yang ngohpu tamlo. Kahtalan jingne, ünu tao, kahtok jingne, chingshao jingne, moiman ju-a, yop tao, yop, tao shio she, numante request tao ngao jane tamnang. Sha toman üpu phei, ngao jang ngao nang. Üpu. Hongnyih. Ngamjong. Tok me ngaipe shi. Moikem, MBBS me ngaipe nyi. Yop lei wong me, nang phei hao wong me. Nang shap wong le ipu ka. Jite hao la pe. Nang-a. Hapong mo wei, yaha shong ling ngoh weng o de, keman-e, ile wei yangdong. Hanyoi. The fear of the Lord is the beginning of knowledge, wisdom. Nange nyüo le tüohpe. Tamlo chinganan keman-e jite wei minlakpe. Tenyih, nang hüle yang dinpu-a. Tamlo, Union Dimapur, keman wei. Nang phei tam te, nang tüopu, üpi woyong le. Tüopu, nang hu nang ha. Keman lili tam te, shap ung te. Ongpe. Issue ipu nyih, Good Friday yang tenyih-a. Keman ting te nang hu issue-e. Keman lili ting te, moishiman tüopha. Tenyih, Dimapur mape, keman phei woipupa, tishipa, aoyong woiyong le. Nang mang shap le, Dimapur malan-e nyo ta. Hükenge, Dimapur ngohpe, u üyong kümpu-a, nang te shelam te kope, hamipa, kükümpa shelam tan tam tei. Ongle, keman kümpu min me, nang te, lümpan onglak ting te, lümlam onglak ting te, nyu ta, yaole tam tepa. Aji ke yepeng, yilak kawan ying nangpu, yipu kenge, nange yan kha, inpu yan pe, yan kha, o, awa uma. Kahwang menyong ha. Phei yokpu moilan te menyongpu pha pei. Let us celebrate the life of Reverend. Moilan te teman-e noksa pha yelak-a hango yenang. Kahwang ai moiman tamshe. Kohima jila me, chingnyoipu Kapa mepu ngaolan teman-e jaiyangki. Technical school me ipu teman moilan te iyangki. E record sa, e performance sa, wangang ngohnang. Reverend Mangkap i ha jeyongpa, Reverend Tolong, Awor Sema, Ajay Dingken, imni moyange, Kohima me lai nyüoyang phei, service me ngohyang phei, Pusun hulai dongwei, aoyin pei ngoi wei, ta me yong kemeilak, wangshim hopu jingne. Let us all stand, who study in Kohima, serve in Kohima, yongtu, amen. Atonu yonglak, over sipa yonglak, alo ngoya, bule atam yong ngonang, yokoya. Yasa yalipu moiman yepak abai jing sa Kahwang thai menyong pha. Taowa i phei waopu-a, tinok sheko temi waopu-a, 6 March evening, 6 to 7 PM. Wange shotyangki, last Sunday-a, tinok naha te, tao yap teman te ala sa phapu ei. Yasalak te i jilo, Kahwange phapu. Teman-e taolak jia wei. Humor tao jai phanang. 1942 me, Impur te ongpu ala me, ao ngao manwan wante, i toilet te taiyange, jem te taiyange yewante, aolan-e, naopu ne, yampu ne, ünyu kahta alan-e meng yepu te, kejaopa, Ito bata, si apa di auba. I ngao man man mukhai. But the memory, the sharpness of the memory. Hatüo ya shanpu, for the first time. Hatüo ashin shin wa boy. Hatüo ya hei jai ke, hatüo ya shan boy. Retired phei me iya, retirement phei me 28 years ngohpu yang o, ayan me. Ya shan ya lilak, Kahwang shaoshanpa jingne she. Tenyihpu pha pei. Hoyimlan, hoshun holailan ngoiya. Hongküm ye yok, hoyima me chingyoipu. Noktan panja ju hei ngohnang. Hatüolan moilan min me. Apa jui te. Hatüo nyi pha ta. Yeo tamnang. Kahwang moiman shi. Apa ton. Apa tenyihpu küküm nang yang. Thao yetai. Yang kete nyüo ka. Kama ding taipu. Hang me ding li yop tampu. Moiman keman me. Wang nong wadong. Nang a kete min me yenyik. Hakem tai yik yang. Hami kai ko moi shaman halang nang jima bat takpu nang te menyong bu phawe. Tau bu hüm ha hüm lan. Keman khe da ting tha moi shaman ang tam pha. Ya sha ya di bang tang yen Kahwang. Ye ye kempu koi mam tau bu hüm ha hüm lan. Ye ok pu lan. Hatüo mo bu moi lan da. Kahwang nang te menyong bu pha. Hatüo nang shaoshanpa yen jing da. Hok li mong ong bu pha ya tüo mong nang. Nang wangdang la, teman te ya pe tam pha. Ayin Kahwang, nang yelakpa teman te moiman ya kai. Jesu min yopnang, sheopa, nang mong yao. Amen. Okay. Good Friday ya. Awan i, the two hornbill. Adam mang mau bua, adam pu pai buai. Cha ya tai. Cha hatüo kan mat buai. Hatüo pholak, oklak jia pai she teman hatüo me phatpu. Mang ne mengpu jingne, i phopu i shing, phopu i shing pe. Hao ja, tüokhei ya. Kahwange lam moipu, Kahwange teman phei ngohpu jingne. Konyak pangjem, chingnyu yung ha, Kahwang kahtalan, kane tepulan aoshin pei ya pei, noksa min me, Kohima Union min me, yonge, mongmeipu. Minyongpu pao i tamnangki. Thank you. Tamlu Union Kohima, temante minyongpu phanang, Kahwange yelakpe moiman shi. Taitam te taiya, I me, teman pei sha mangjan ngao ilak jingne Reverend T W Yamyep, State Chaplain Kohima, sha ite pak phanang. Teman phei hatüo mangjan taitam jongpa Reverend Punlong, ünyu woiyange, apa mankap ahalan, ünyu mata tongninglan, Tamlu Bumeinok, Tamlu Council, hüyange ordained ministers, executive secretaries, pastorlan, jingpu üshei. Tenyih hatüo taitam me omlak ne, apa üte ngao ja, wa ütopu jingne tao tenyih hatüo me peinang. Hüke ye yapoi peilak ne ngai ha shipu ma hüyangpoi, i nan pheng me tao tenyih peipu ngohnang. Üwangne taowe apa phei ngaopha ja iyang kening. Opa, nang kihpu-a meyange yenang ja. Lipu jamjam, kahta ütam manga, aowe yepope ngohnang. Hüyangpoi nang jingne mapu pei om ngohnang. Üno yu om okpalan-o yongpu ngohnang. Tenyih nange üte tao liwante, ümang te pei ngao ilak üja yo she, nange ngaopu jingne tao peiye ngohnang. Wanshong yepei ok, hatüo nange iwante temi hatüo ngao jam she jayangki. I yepei okpu jingne, i hatüo jupeng, üpa mang te phashi she ipu jingne, hatüo jupeng nang lipu jayange i taiyange sak yeyange, hatüo yah yetüoh phapu nangte hatüo pha tamnang. Ünyo opa, temi hawante ngoh peiyangpu üshei, taowe taipu nang teman ipu ngohpu üshei, sha ükhong shesho me, nang mangjan hipak me ngao janyi ihu teinang. Ümin nyanyange state chaplain she ngenang, hüyangpoi tao state chaplain min me yongpu üje. Hüyangpoi tao Reverend Yamyak iphei toilingpa min me yongnang. Hüyangpoi tao state chaplain ne ngohpu jingne, taowe WhatsApp group ja app yang ngohnang. Hüwante üpa lipu jeng taowe WhatsApp group me teiwante, mapu-e ünyo condolence message phapu ngohnang, taowe min hei i hao phanang. Hatüo khongkümpu MLA, advisor, minister lan ngohkelak, advisor Nino, Kasiho, Amanpa Yatan, Tokhoka, Longri Nakan, Niki Kiri, Gitacho, Imna Along, Saringam, Azido, Kehowe, DR Zaleng, Tushi Wangtong, Yaliu Riu, Mitu Yokha, Paiwang, Wikheto, ünyo, netanpa ünang shekolan-e phapu Atola Tungpang, Kaisa Riu, hatüo Madam Kaisa, Chief Minister sheko, Chief Minister message taitepu. Ünyo, Mrs. Mitsupo, Lanula, Nipa Krono, Wisatino, Yale Nikha, ün Hotole, hüke-e, kalan khongkümpu-e noksa te, üno üpa jengyange. Iya jelenge jingha lao she nyanyang ngohnang. Tushi Wangtong-e pungao jingha nyanyang ngohnang, hüyangpoi hipak te jange taowa ye okpu yang. Üpa lilak yang she tao Johan ngohwante jaipu jingne, phat onge Dimapur me, nyuma, nyatheng, pajei, pangteng nok me üpa ngohwante, tao yeli, nang liwante tao yepei apu inya yo she, nyi pha ja tüohyangki. Yelipe ngoh tenyih lipu yang. Üpa yange, hongnyih taitepu, tüophei te üpa tenyih tainang. Taowe tenyih teman phei ihupu-a, üpa phei toiling peiwante, üpa ngaopu ngao mapu ngohnang, i yeküm oklak ngohnang. Üpa te, argument yahpu-a tao ngohyangki. Teo te hahke. Ükan ükan ma, yonge yemeipe temi ngao te shipu ngohyangki. Hüyangpoi temi personal yeje Konyak pangjem jingne iwante, hüke ngohyangki. Üpa yange, ülao ipu te mong ta meng pha, ünyu üpa nyi te sati 1953 me, üpa yange phayangki. Üpa yange phei jam me tao toiling ne pei, ite retirement phalak ne ngai. Konyak pangjem retirement policy yenang, ünyu PF she ilak hei, worker fund she ilak hei, hatüo tam yenang. Üpa man kapa te iyangki, nangpa yange shuti yupu te ülam yenang. Hangke iha. Üpa nange experience ang, taowa hüwante 1986. Jute nang yahpu ja jam te tai ling ke, retirement policy ling ha she iyange. Iwante jam sha tüo ling. Hüyange worker fund ling. Üpa yange 1986 me retirement policy lingyange, worker fund-o pha-e, üpa yange tailak-a, üpa phapu jute phei, temi shojange lingpu me Konyak pangjem hatüo lingyangki. Konyak pangjem ngaokham, yenang phei kempu yemeilak yang she, iye ngaipu jute phei, longmeilan ne ngohpulan, stafflan jimyange, executive approve yange, hatüo khongkümpu, hüke linge taipu ngohyangki. Tao tenyih tao me, ngaopha ja ihunangki. Üpa phei haolak jingne she yelak taipu tao Christmas. Tenyihpu wangpeng, 2020 wangpeng Christmas. Tao pumao me omyangki, pumaolan mepu mapu two times tao pumao te peiyangki. Ja pangjem ngaowan ja menyih peiyangki. Pumao incident, sha üpa iwante tao hatüo inang. Hüwante Reverend Pongsing tenyih ngohyapei. Reverend Pongsing executive secretary hipang me. Pumao incident jeng. Mankap phei man-o nyi.